Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz. A'hnoi yie gorngv duqv diuh baeqc mbuonx sieqv nyei gouv an jienv naaiv. Buatc mbuo mienh muoz bieqc daaih mangc muangx camv nyei. Haiz maaih deix mienh muoz mborqv nzaangc daaih bun yie, gorngv se haiz kuh muangx nyei, la'buo aengx oix muangx. Heuc yie aengx gorngv da'nyeic kang daaih an jienv naaiv bun ninh mbuo duqv muangx nor. Ih hnoi naaiv yie aengx gorngv da'nyeic kang baeqc mbuonx sieqv nyei gouv, borqv jienv a'hnoi da'yietv wuov kang wuov. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. A'hnoi da'yietv wuov kang wuov, gorngv taux hungh diex zunc hungh maa, dongh wuov hieh zing benx daaih wuov. Daaih hungh maa naaic zutc jauv jienv ninh nyei nouh gauv cuotv ga'nyiec mingh ganh yiem, mv bun yiem la'buo norm dorngx mingh. Ninh mbuo tengx naaic ninh nyei hungh sieqv mbetc diuv daaih gan ninh nyei sieqv naaic orn jaa, bun dauh hungh sieqv longc jienv nyiec guoqv nyei hungh dorn. Yiem jienv naaic se maaih njien-youh baengh orn nyei. I hmuangv yaac ndongc haaix hnamv jaax ndongc haaix nyei horh norh. Maaih naaic dauh hungh maa hieh zing benx daaih naaic, ninh cuotv ga'nyiec mingh ninh yaac mv maaih dorngx yiem. Ninh mingh sau naaic gemh lorz oc. Mingh taux ndau naaic gemh naaic nduov wuov, maaih norm mbaengx ndongc haaix nyei longx, maaih norm mbaengx-kuotv ndo nyei. Norm mbaengx-kuotv naaic se daaih mapv maengh huangx, mapv maengh biomc nyei hnangv. Yiem duqv ndo haic, mv maaih haaix nyungc mv diemv dang nor. Daaih se mapv maengh huangx hnangv lungh muonz nor huangx hnangv. O, dauh hieh zing naaic se ninh dorh jienv ninh nyei dauh nouh gauv mingh taux gan jienv ninh yiem jienv naaic. Ninh yiem jienv naaic ninh yaac se m'daaih jangx zuqc taux naaic baeqc mbuonx sieqv naaic. Ninh haiz gengh se ninh mv ndongc baeqc mbuonx sieqv nzueic, ninh mbuoqc mv duqv ninh nzorng haic nyei. Ninh zeix ga'naaiv baeqc mbuonx sieqv yaac zeix mv duqv baeqc mbuonx sieqv daic. Setv mueiz ninh yaac zuqc zutc cuotv ga'nyiec mingh yiem. Ninh hnamv hnangv naaic ninh gorngv se, o, aengx zuqc mbenc seix eix daaih, oix zuqc zoux hoic mv dauh baeqc mbuonx sieqv, zorqv mv dauh baeqc mbuonx sieqv nyei maengc. Ninh oix jauv siou mv dauh baeqc mbuonx sieqv nor. Naaic se ninh ganh zoux hoic mv dauh baeqc mbuonx sieqv ndaangc hnangv lorqc. Ninh ganh jiex daaih ninh gorngv se ninh oix jauv siou hnangv, mv baac aeqv, dorngc norm daaih ninh ganh dorngc hnangv. M'hitv naaic se hungh diex zorqv ninh nyei fin-jaa gingx dorh mingh siou dapv jienv wuov ndiev biauv, wuonx jienv, guon jienv, forv jienv, mv maaih dauh duqv bieqc mingh mangc. M'dauh hieh zing gux naaic se ninh hnamv nzengc aqv, hungh diex zorqv ninh nyei gingx aqv. Ih nzunc naaiv ninh yaac mv maaih gingx aqv. O, mv duqv aqv, oix zuqc ninh ganh zoux nor gingx daaih, cingx daaih mbietc hnangv, mv zeiz nyungc baeqc mbuonx sieqv yiem haaix ndau naaic ninh yaac mv hiuv. Wuov deix ziouc ong-aiv wuov yiem haaix ndau naaic ninh yaac mv hiuv aqv. Hnangv ndaangc wuov ninh maaih jienv ninh nyei fin-jaa gingx wuov, haaix dauh yiem haaix norm dorngx naaic ninh saauc naaic hnangv nor gingx gorngv mbuox ninh aqv. Ih zanc naaiv ninh mv maaih gingx, ninh mv hiuv duqv mienh yiem haaix ndau. Mv duqv aeqv, ninh oix zuqc ninh ganh aengx zoux norm gingx daaih hnangv jienv ndaangc wuov nor naaic, qiemx zuqc haaix nyungc aeqv, naaic taux se gingx gorngv mbuox ninh nor. Naaiv hitv naaiv ninh yaac maaih jienv sou nyei, mangc jienv nyei, maaih jienv faatv douc hlang nyei oc. Ninh koi sou jienv mangc, oix longc naaic norm gingx naaic se oix zuqc mingh lorz duqv haaix nyungc, ba'ziex nyungc biangh, ba'ziex nyungc miev, ba'ziex nyungc la'bieiv la'haaix nor aqc nyei lorqc. Mingh yiem go yiem fatv haaix ndau yaac m'daaih zuqc mingh oix lorz taux nzoih nzengc daaih cingx daaih zoux duqv norm ndau wuov nyei gingx. Ninh cingx daaih lorz maah, mingh lorz deix miev, lorz la'bieiv, la'bieiv mv baac yiem wuov ndau wuov wuom-baamc, yiem wuov ndau wuom-baamc ndaetv wuov. Wuom-baamc ndaetv naaic se mau nyei hnangv lorqc, mv baac la'bieiv ninh yaac daaih hnangv mbuo hienx sic nyei la'bieiv nor, ninh daaih zem ga'ndiev nyei aqv. Ninh oix lorz hoqc la'bieiv naaic se yiem wuov wuom-baamc ndaetv wuov mau nyei mv baac aeqv, hoqc ga'naaiv la'bieiv naaic ninh mv zem, ninh daaih mbiouh jienv gu'nguaaic hnangv nor. Oix lorz duqv m'buoqv la'bieiv, lorz duqv ziex nyungc miev, ziex nyungc biangh daaih, o, zorpc jienv. Ninh daaih nor deix lorz, hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi nor deix lorz aqv. Lorz gau duqv yietc hlaax nyieqc cingx daaih lorz duqv nzoih m'deix ga'naaiv daaih. Mv nzunc naaiv se ninh kuaai ninh nyei sou mangc, oix zuqc zorqv m'deix ga'naaiv naaiv daaih gapv zunv nzengc mingh an jienv wuov ndau nzox naaic, louh douz naaic buov, zouv buov wuov, zouv taux yuqc. Mv baac aeqv, buov douz ndongc haaix nyei seix, zouv yuqc ndongc haaix nyei siepv cingx daaih haih benx hnangv nor. Ninh daaih gan jienv naaic zoux aqv. Buov zoux daaih ndongc haaix nyei siepv, buov douz ndongc haaix nyei hiaangx, cui douz ndongc haaix nyei beqv, zouv m'deix ga'naaiv yuqc daaih se yaac gan jienv ninh nyei sou naaic mangc, gorngv jienv longc jienv ninh nyei fatv zoux. Mv lauh camv yaac se gingh zoux duqv yietc norm gingx daaih loh. Norm gingx naaic se mv hnangv ndaangc wuov norm lorqc. Ndaangc wuov norm wuov njang njang wuov, ziux mbuo mangc mbuo yaac m'daaih buatc njang nyei nzangv nzang wuov, ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei yaauc hnangv. Ih zanc nor naaic se zoux duqv daaih mv baac aeqv, saauc ziux mangc, o, gu'nyuoz naaic gengh se mapv maengh huaangx. Mangc duqv buatc nyei lorqc, mv baac ninh ganh lamh lamh wuov. Ninh daaih hnangv lungh muonz zanc wuov nor hnangv. Ninh cingx daaih zorqv nor gingx daaih naaic mangc. O, yiem naaic mangc heuc nor gingx gorngv mbuox ninh, ih zanc norm ziangh hoc naaiv m'deix siec dauh ziouc ong-aiv yiem haaix ndau nor, longc nor gingx daaih ziux jienv mangc loh. Mangc norm ziangh hoc naaic se lungh hnoi aav lamh huaangx aqv. Buatc bang ziouc ong-aiv naaic la'buo mingh witv jiem ciangv nyaanh ciangv, taux ziangh hoc huaangx aeqv, la'buo yaac nzuonx. O, daaih baeng jienv douh cuotv. Naaic se yiem naaic ndau-kuotv naaic mbuo witv naaic jiem ciangv nyaanh ciangv naaic, zuqc dauh zuqc dauh daaih muonz muonz nyei yangh jienv naaic ndau-kuotv cuotv. Cuotv mbiaangx ga'nyiec naaic se la'buo ziex dauh yiem naaic gorngv waac. Maaih deix gorngv se, Uv, naaiv yietc hnoi zoux gau gong gengh haiz lauh haic nyei, m'daaih haiz muangx nziec nyei hnangv nor. Maaih dauh gorngv se, Uv, gengh haiz zoux gau gong kouv haic, oix njormh haic aqv. Naaiv yie zorqv aav lamh deix njang mv ndau njormh aqv naaiv. Aav dangh yie zuqc bueix zueiz jienv mv ndau njormh dangh mv bei nor. Maaih dauh gorngv se, Uv, mv duqv. Naaiv mbuo zoux haaix nyungc zoux hnangv. Oix zuqc nzuonx taux biauv ndaangc mingh. Oix bueix njormh daaih maanc bueix hnangv. Hitv dangh taux ndaamv-jauv huaangx mbuo mangc, mv buatc jauv nzuonx huaangx daaih kouv haic nyei nor. Mv nzunc naaiv se yaac m'daaih aengx baeng jienv douh nzuonx loh. M'deix siec dauh ziouc ong-aiv naaic se gan doic ndongc haaix nyei longx. Mingh yaac m'daaih yietc jauv mingh nzuonx, daaih yietc jauv nzuonx, baeng jienv douh mingh, baeng jienv douh nzuonx hnangv. Maaih dauh mingh ndaangc liuz aeqv, wuov deix daaih gan jienv ninh nyei nqa'haav naaic m'daaih mbaaih mbaaih nyei mingh. Ninh mbuo gan jienv doic mingh se daaih mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Yaac m'daaih mv guinh nzuonx nqa'haav daaih mangc doic aqv loh. Mingh gau naaic se taux ndau maaih norm gemh nor. Naaic nqa'haav setv mueiz wuov dauh wuov, ninh mangc ndau jauv-hlen buatc maaih norm norqc aa. Norm norqc aa naaic se ninh nyei nza'baengx njorm norm la'bieiv-dorn. nza'siv wuov njiemv njiemv nyei nzueic nyei. Nor norqc aa naaic baeqc i dorh daaih bun nqa'haav setv mueiz dauh mangc. Nqa'haav setv mueiz dauh naaic mangc buatc norm la'bieiv dorn naaic nzueic nyei oc. Nor norqc aa naaic se bun ninh mangc, mangc dangh nor, norqc aa naaic ninh yaac ndaaih jienv, gan jienv naaic jauv-hlen jiex naaiv jiex wuov nyei. Nduov nqa'haav setv mueiz dauh naaic zutc jienv nor norqc aa mingh zorqv nor la'bieiv dorn njiemv njiemv nyei naaic nor. Zutc jienv mingh dangh nor, aeqv, yaac lengh nyei loh. Leih mingh ndaangc wuov deix gan mv zuqc la'buo nyei doic nyei. Mv baac aeqv, wuov buoqv wuov la'buo daaih mv hiuv duqv lorqc, la'buo mv guinh nzuonx nqa'haav mangc ni. Nor norqc aa naaic ninh cingx daaih nduov jienv mv dauh mingh. Mingh gau lengh mingh, ninh cingx daaih ndaaih faaux gu'nguaaic ndiangx-duih mingh, nzopc jienv naaic gu'nguaaic ndiangx-nquaah. Yiem jienv naaic m'daaih mv mingh aqv loh, yiem dingc naaic nyei. Cingx daaih nduov nqa'haav setv mueiz mv dauh jiu ong-aiv nyorng jienv gan naaic diuh ndiangx faaux gu'nguaaic mingh zorqv nor la'bieiv dorn nor. Nyorng jienv faaux gau, aav lamh, aav lamh taux aqv. Sung buoz mingh zorqv yaac zorqv mv nangc taux. O, liemh zeih hnangv naaic nor norqc aa ninh zuqc ndaaih mingh nyei aqv. Ninh hitv naaic, gauh mv dauh jiu ong-aiv naaiv ninh yaac oix njiec yaac njiec mv duqv aqv mbaa. Hitv naaic se zungh ndiangx naaic, ninh cuotv hoi daaih gengh se li lungz louc nyei. Zorqv mv dauh jiu ong-aiv naaic nzetc gormx ninh nyei sin nzengc mingh. Dauh jiu ong-aiv nyei muoc naaic, norm muoc naaic se ndie-maengv wuov, kuangx jienv ndau ndiangx-nquaah. Naaic se norm norqc aa naaic dongh wuov dauh hieh zing zoux benx daaih, daaih naaic nduov m'dauh jiu ong-aiv. M'diuh ndiangx naaic se deix ndiangx-hoi naaic zungv m'dauh hieh zing zoux benx daaih, nzetc ndoh jienv m'dauh jiu ong-aiv, nzetc jienv naaic ndiangx. Hitv naaic m'dauh jiu ong-aiv daaih mingh mv duqv haaix ndau nyei loh, daaih zuqc yiem, nzetc jienv yiem naaic ndiangx zuov hnangv. Maaih ndaangc wuov deix wuov yaac aengx mingh aqv, gan jienv doic daaih nor deix mingh. La'buo m'daaih mv hiuv duqv la'buo nyei doic naaiv setv mueiz wuov dauh, nqa'haav wuov dauh wuov, zuqc hieh zing zorqv nyei, la'buo m'daaih mv hiuv. La'buo yaac aengx gan jienv doic mingh, mingh gau, aengx taux nqa'haav setv mueiz m'dauh naaic, hieh zing yaac aengx zoux, zoux gouv ndau wuov nyei qiex nzueih ndaang nyei, benx wuov ndau njuov nyei qiex wuov, la'buo muangx haiz se gengh nzueih ndaang haic nor. Bun nqa'haav setv mueiz m'dauh naaic ninh homv zuqc m'gouv qiex mingh. O, ninh daaih doix jienv naaic, gan jienv m'gouv qiex naaic homv jienv mingh aqv loh. Mingh mangc gaax taux haaix ndau buangh zuqc m'gouv qiex maaih njuov naaic se ninh zorqv daaih nyanc nor. Mv hiuv duqv se homv jienv m'gouv qiex naaic se gunv mingh, gunv leih go ninh nyei doic mbuo. Mingh gau m'daaih nzaanx nyei aqv. Ninh daaih cuotv huaav jauv-hlen huaav ndau lomh hlen mingh gau ndongc haaix nyei go aqv. Mingh gau se go haic aqv loh. M'deix qiex naaic se benx ziex dorh mouc daaih naaic ormx jienv ninh. Mv nzunc siangx naaiv m'dauh jiu ong-aiv naaic ninh m'daaih mingh mv duqv haaix ndau nyei. Deix mouc ormx jienv ninh, ninh hngongx nyei maah. M'daaih yiem naaic zuov hnangv. Maaih m'deix ndaangc wuov deix wuov se gan jienv doic nzuonx aqv. Ih zanc naaic hieh zing zorqv nzuqc i dauh nyei. Baav lienh aengx maaih biaa dauh gan jienv doic nzuonx. La'buo m'daaih mv hiuv duqv daaih mangc jienv wuov ndaangc gan jienv jauv nzuonx hnangv. Norm ziangh hoc naaiv mv huaav biauv baeqc mbuonx sieqv jauv jienv ninh nyei nqox naaic, yiem jienv naaic se njien-youh baengh orn nyei. M'daaih baeqc mbuonx sieqv naaic ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, O, ninh jangx zuqc lauh deix aqv. Ninh mv mingh mangc ninh nyei jiu ong-aiv. Ninh haiz jangx nyei m'deix sieqv dau jiu ong-aiv naaic. M'deix jiu ong-aiv naaic se ndaangc wuov njoux duqv ninh cuotv daaih. Ninh haiz jauv m'deix naaic se benx doic. Wuov deix jiu ong-aiv yaac hnamv ninh, ninh zuqc yaac hnamv wuov deix jiu ong-aiv haic nyei. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox ninh oix mingh mangc deix jiu ong-aiv nor. Ninh cingx daaih mbenc jienv lorz haaix nyungc kuv nyei wuov biou ziangx njuov la'haaix camv nyei, maaih haaix nyungc kuv benx nyanc. Ninh zorqv daaih zaangh jienv ninh nyei ndun camv nyei hengx jienv mingh aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox nyei se ninh mingh ih ziex hnoi ninh nzuonx daaih aqv. Heuc ninh nyei nqox yiem biauv mv dungx nzauh heix nor. Ninh nyei nqox gorngv wuov se nyungc heuc ninh nyei auv mingh, se maaih maanc mingh maaih maanc mangc ov. Cuotv jauv se oix zuqc mangc sic saamx sic, oix zuqc zorng mbungh a'hitv dangh naaiv. M'dauh hieh zingh gux naaic ninh huon cuotv daaih zorqv ninh nyei dauh baeqc mbuonx sieqv nor. Baeqc mbuonx sieqv gorngv se mv nzauh heix, ninh maanc mingh maanc mangc jienv mingh, guov liangc se mv haih nzauh heix duqv nor. Gorngv baac m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh gan jienv jauv mingh aqv. O, ninh m'daaih hengx jienv m'buoqv ga'naaiv nyanc ndongc haaix nyei camv dorh jienv mingh. Maaih deix njuov, maaih deix norm ziuh biouv, maaih deix ziex nyungc ndiangx-biouv la'haaix yaac m'daaih maaih nyei. Ninh hengx jienv nor ndun naaic gan jienv jauv mingh. Mingh gau taux huaav ndaamv-jauv, taux ndau lomc naaic maaih norm gemh naaic, maaih norm norqc ben ben nor, ndaix jienv ziqc zungv ziuv nyei ndaix taux naaic daaih. Kuv taux naaic daaih dangh jienv dauh ndau wuov nyei baeqc mbuonx sieqv nyei jauv, baeqc mbuonx sieqv nyei souv jienv, guinh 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 ndaix jienv yiem naaic baeqc mbuonx sieqv nyei sin-hlen heuc. Eix leiz daaih se ninh gorngv mbuox baeqc mbuonx sieqv, naaiv se maaih mienh haih hoic ninh mbuo fai se nor hoc aqv. Ndaix jienv naaic guinh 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 heuc gau aqv. Ninh zuqc mbaeqv mbaeqv ninh nyei ndaatv. Ninh zoux ninh nyei m'nqorngv hungh hungh haav haav nyei nyungc nyei nyorqv nyei naaic. Baeqc mbuonx sieqv cingx daaih gorngv, O, yie hiuv duqv nyei aqv. Meih hnamv oix heuc yie gan meih mingh nor, hnangv naaic duqv nyei, meih gunv dorh jauv yie gan meih mingh aqv nor. Nor norqc cingx daaih dorh jienv jauv mingh maah. Baeqc mbuonx sieqv hiuv duqv yiem nqa'haav yangh jienv nqa'haav mingh naaic hnangv. Gan jienv nor norqc mingh loh, mingh gau se bieqc huaav gu'nyuoz lomc mingh. Buatc naaic m'dauh jongc aiv nyei muoc kuangx jienv naaic gu'nguaaic ndiangx-duiv. Norm muoc naaic se maengh maeng nor dungx ndaangc wuov dauh wuov. M'dauh baeqc mbuonx sieqv cingx daaih nzaaux norm muoc daaih. Ninh gorngv se viv naaic se ninh nyei doic, ninh nyei jongc aiv naaic maaih dauh mv bei duqv buangh zuqc haaix nyungc sic nyei mv bei nor. Ninh zorqv norm muoc daaih nanv jienv. Nor norqc aengx dorh jienv ninh mingh aqv. Mingh dangh mv go camv yaac aengx buatc da'nyeic norm muoc aengx kuangx jienv gu'nguaaic ndiangx-nquaah. Da'nyeic norm muoc se maengh yangh yangh nor. Ninh mangc buatc ninh zieqv duqv orv naaic se daaih dongh ninh nyei wuov deix jongc aiv wuov deix doic wuov nyei muoc gauh ndortv naaic hnangv naaic aqv. Naaic mv bei duqv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic nyei mbuo korv-lienh nyei. Yiem naaic hnamv mangc gau. Nor norqc yaac aengx dorh jienv ninh mingh aqv. O, mv nzunc naaiv se daaih baeng zaqc hungx jienv huaav jongc aiv nyei biauv mingh aqv loh. Mingh taux naaic jongc aiv nyei biauv se bieqc biauv mingh deix jongc aiv cingx daaih gorngv, O, baeqc mbuonx sieqv aac, meih daaih taux naaiv daaih longx haic nyei. Mv baac yie mbuo nyei doic maaih i dauh mv buatc haaix ndau nyei aqv. Yie mbuo mingh huaav jiem ciangv nyaanh ciangv naaic zoux gau gong, nzuonx gau taux biauv daaih maaih i dauh lorqc lengh haaix ndau nyei loh, yie mbuo daaih lorz mv buatc mv hiuv duqv aqv nor. Naaiv se tov m'dauh baeqc mbuonx sieqv tengx ninh mbuo mingh lorz gaax nor. Norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo cingx daaih caangh laangh daaih. Naaiv hitv naaic se baav lienh maaih biaa dauh yiem naaic hnamv deix joux ong-aiv aqv. Maaih i dauh zuqc mienh zorqv nyei, zuqc m'dauh hieh zingh gux zorqv nyei. Ninh mbuo cingx daaih caangh laangh daaih gorngv hnangv naaic se bun buo dauh nor gan jienv baeqc mbuonx sieqv mingh lorz wuov deix i dauh. Aengx liouh i dauh yiem biauv zuov biauv, buangh zuqc hitv deix wuov deix i dauh wuov nzuonx, nzuonx taux biauv la'buo cingx daaih hiuv duqv nor. Mv hitv se maaih i dauh yiem biauv zuov biauv aqv loh. Maaih buo dauh aeqv, m'daaih gan jienv dauh baeqc mbuonx sieqv naaic mingh lorz wuov deix i dauh aqv. Mv baac aeqv, la'buo mv hiuv duqv jauv lorqc, mv hiuv duqv mingh haaix ndau lorz. M'daaih dungx ndaangc wuov norm norqc wuov, dorh jauv m'dauh baeqc mbuonx sieqv mingh yangh norm norqc naaic. Norm norqc naaic cingx daaih dorh jienv jauv la'buo mingh maah. Norm norqc ndaix jienv gan jienv jauv mingh mbiaangc haaix ndau, la'buo m'daaih gan jienv nqa'haav mingh mbiaangc haaix ndau. Naaiv hitv naaic la'buo gan jienv jauv mingh naaic wuov dauh hieh zingh gux daaih longc ninh wuov norm gingx wuov ziux mangc duqv buatc jienv nyei. O, dauh hieh zingh gux aeqv, ninh buatc baeqc mbuonx sieqv jauv jienv deix joux ong-aiv naaic mingh lorz wuov deix i dauh joux ong-aiv wuov. Ninh daaih hnamv ziangx se zuov baeqc mbuonx sieqv jauv deix joux ong-aiv mingh taux naaic, ninh daaih yietc siangx zoux baav lienh yietc baang naaic, ninh daaih zoux hoic wuov deix nyei maengc nzengc aqv loh. Ninh daaih mv liouh wuov deix yiem seix zaangc aqv nor. Aeqv, maaih baeqc mbuonx sieqv mbuo, la'buo yaac m'daaih mv hiuv duqv naaic hieh zingh se haih mangc duqv buatc la'buo lorqc. La'buo daaih gan jienv norm norqc naaiv deix mingh, mingh gauh go haic aqv, yaac mingh mv gaengh taux. Norm ziangh hoc se aav lamh huaang aqv. Mv baac aeqv, yaac lungh duih mbiungc hlo haic oc. Domh mbuo domh nziaaux duih domh mbiungc, nzo nzo nyei liemh la'buo ndorm norqv dongz zuoqv nzengc oc. Mv baac aeqv, la'buo m'daaih mv dingh nyei daaih nor deix mingh hnangv. Mingh gau, lungh njang aqv, cingx daaih taux m'jiex naaic mbaengx-gorn, taux naaic hieh zingh yiem nyei dorngx wuov. Naaic ga'ndiev se mbaengx-kuotv naaic hieh zingh yiem. Hieh zingh zorqv ndaangc wuov deix i dauh joux ong-aiv wuov, zaangh jienv heuc longh ndiux jienv naaic gu'nguaaic ndiangx-duiv, yiem naaic gu'nguaaic mbaengx-daauh. Ninh bun ninh nyei nouh gauh souv jienv naaic yiem naaic zuov jienv. M'dauh baeqc mbuonx sieqv mbuo mingh taux naaic, la'buo ciepv buatc m'deix i dauh joux ong-aiv zuqc hieh zingh zorqv zaangh jienv longh ndiux jienv gu'nguaaic mbaengx-daauh. Deix i dauh joux ong-aiv ciepv buatc baeqc mbuonx sieqv, la'buo yaac gorngv mbuox baeqc mbuonx sieqv. Ninh mbuo gorngv se, Baeqc mbuonx sieqv aac, m'dauh gu'nyuoz mbaengx-kuotv naaic se wuov dauh hieh zingh gux yiem naaic nyei oc. M'dauh hieh zingh gux naaic ninh maaih norm gingx, norm gingx naaic se hnangv ziux cuotv daaih hnangv lungh muonz nor, huaang huaangx nor, mv baac aeqv, longc jienv nyei oc nor. Gorngv baac aeqv, wuov deix buo dauh joux ong-aiv yaac mingh njoux gu'nguaaic wuov deix i dauh aqv. Maaih m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh se gan jienv naaic norm mbaengx-kuotv naaic bieqc. Ninh bieqc naaic mbaengx-kuotv gu'nyuoz mingh lorz buangh wuov dauh hieh zingh gux nor. Maaih wuov deix buo dauh joux ong-aiv naaic la'buo yaac maaih seix eix nyei. Ninh mbuo faaux taux naaic gu'nguaaic mbaengx-daauh, buatc m'dauh hieh zingh gux nyei nouh gauh yiem naaic zuov jienv wuov deix i dauh joux ong-aiv ndiux jienv yiem gu'nguaaic longh wuov. M'deix buo dauh joux ong-aiv naaic se la'buo dorh deix yiem mv huaav bingx jienv. Mv huaav nqa'haav naaiv la'buo zorqv duqv deix mbuoqc daaih nanv jienv naaic bingx jienv yiem naaic zuov jienv. Dorh deix mingh wuov ndaangc mingh gorngv waac. Nduov m'dauh nouh gauh naaic se mangc haaix bung yaac mv hiuv. M'dauh mangc duqv mv bung yaac mv buatc naaiv bung, mangc duqv wuov bung yaac mangc mv hingh mv bung. Zoux gau cingx daaih maaih dauh yaac mingh dau naaic ga'hlen. Ciaux ciauv yiem naaic ga'hlen faatv nyei ninh zorqv norm mbuoqc daaih. Yietc siangx zorqv mingh longh jienv zaux jienv m'dauh nouh gauh nyei m'nqorngv. O, dauh nouh gauh naaic se daaih mangc haaix ndau mangc mv buatc. Zorqv zorqv mv ndutv norm muoc nyei. Mangc haaix ndau mangc mv buatc, daaih domh mauv longh nziaangc nyei wuov hnangv. M'hitv naaic se maaih i dauh yaac daaih tiux mingh jaiv hlaang aqv. Jaiv bungx gu'nguaaic nor longh ndortv njiec aqv. M'deix i dauh njoux m'deix i dauh jomc aiv yiem naaic gu'nyuoz longh naaic cuotv nor. Ninh mbuo jaiv hlaang ndutv bungx longh ndortv njiec. Longh ndortv duqv seix haic, yietc siangx mingh nziaangc zuqc wuov dauh hieh zingh gux nyei nouh gauh. Nziaangc zuqc ndongc haaix nyei seix, m'dauh nouh gauh njangx huaav mingh. Liemh zeih ziangh zuqc wuov domh boqv-hongx wuov zungv mv haih jiez sin. Maaih deix ceix daaih gorngv, Ov, nor longh naaic forv jienv nyei, horpc mv gaengh koi nor. Maaih deix gorngv se, Ov, naaic forv zeih yiem maiv maengx dauh hieh zingh gux nyei nouh gauh nyei jangx-ndiev naaic. Ninh ndoh jienv hlaang ndiux jienv naaic jangx-ndiev yungz mingh zorqv daaih nor. Maaih deix cingx daaih tiux mingh zorqv m'norm forv zeih naaic kuaaiv duqv nor longh nqoi daaih. Njoux m'deix i dauh jomc aiv cuotv daaih naaiv hitv norm ziangh hoc naaiv, la'buo se baav lienh maaih biaa dauh aqv. Ninh mbuo jangx zuqc yungz naaic, m'dauh baeqc mbuonx sieqv yaac bieqc huaav gu'nyuoz mbaengx-kuotv nyei mv gaengh buatc cuotv. Ninh mbuo gaanv mingh mangc gaax, mingh njoux baeqc mbuonx sieqv, hitv dangh baeqc mbuonx sieqv mborqv mv hingh zuqc m'dauh hieh zingh gux naaic zoux hoic zoux cunh dauh baeqc mbuonx sieqv nor. M'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh se bieqc gu'nyuoz mbaengx-kuotv mingh. Naaic gu'nyuoz mbaengx-kuotv se huaang huaang laamh laamh nor mangc, yaac mv hnangv ga'nyiec nor njang. Buatc m'dauh hieh zingh gux souv jienv naaic gu'nyuoz, hieh zingh gux cingx daaih gorngv dauh baeqc mbuonx sieqv, Ov, ih hnoi nyei meih daaih zuqc daic aqv, taux ziangh hoc meih daic aqv. Meih ganh dorh meih nyei maengc daaih naaiv bun yie. Mv nzunc nyungc meih mv haih biaux duqv piatv aqv nor. Dauh baeqc mbuonx sieqv cingx daaih gorngv, heuc m'dauh hieh zingh gux naaic gorngv taux oix longc nzueic nor nyuoqc, Aav, meih mv dungx zoux doqc zoux cunh mienh aac. Meih oix longc nzueic nor, meih oix zuqc gaanv tiuv yienc guaih yienc meih nyei hnyouv daaih, zoux meih nyei hnyouv longx nyei, zoux meih nyei hnyouv suonc hnyouv zingx nyei, meih nyei hnyouv fangx cingx nzueic aqv. Mienh naaiv se hnyouv fangx nzueic mv baac aeqv, mba'nziu oix zuqc nzueic gan jienv, hnyouv fangx cingx daaih haih nzueic hnangv. Mba'nziu mv nzueic, mba'nziu doqc cunh nor naaic mbuo nyei hnyouv fangx oix nzueic mv baac ninh mv dorh haaix zanc daaih nzueic lorqc nor. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox m'dauh hieh zingh gux. Mv baac aeqv, m'dauh hieh zingh gux naaic ninh daaih mv muangx oc. Ninh se longc ninh nyei faatv zoux ninh nyei i norm m'zing daaih nzaatc siqv nyei, yungh yungh nyei mangc jienv m'dauh baeqc mbuonx sieqv hnangv. Ninh sung ninh nyei mbu'ndoqv i jieqv buoz aqv. Ziepc norm mbu'ndoqv nqoi naaic m'daaih nziaamv nziaamv hnangv wuov ndau wuov nzuqc dorn nor laaic aqv. Daaih nor deix hungx jienv m'dauh sieqv naaic mingh maah, ninh daaih oix nyau oix nietv oix baqv m'dauh baeqc mbuonx sieqv aqv. Mv duqv m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh daaih mv lamh jauv biaux. Ninh daaih huotv huotv jienv mingh hnangv. Ov, huotv jienv mingh gauh lamh taux norm ndau wuov nyei gingx naaic loh. M'dauh hieh zingh gux naaic ninh hnamv jienv nduov m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic, huotv jienv taux norm gingx naaic se ninh bungx m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ndortv norm gingx mingh. Ndortv norm gingx gu'nyuoz mingh nor se mv haih cuotv mv duqv yietc liuz yietc seix aqv. Bieqc mingh yiem jienv naaic gu'nyuoz daaih se hnangv yiem loz-hmuangx nor, hnangv wuonx loz-hmuangx nor kouv hnangv loh nor. Yietc bieqc haeqv jienv mingh, yietc bieqc gorngv haeqv, yietc bieqc gorngv siangx nyei, meih ndortv norm gingx mingh aqv, meih daaih yietc seix mienh aqv, meih daaih mv haih cuotv duqv aqv. Meih nyunc daaih zuqc ngaih kouv yiem naaic aqv loh nor. Yietc bieqc zoux haeqv, yietc bieqc gorngv jienv mingh. Baeqc mbuonx sieqv daaih huotv jienv mingh, huotv jienv mingh, mv lamh jauv biaux, mv lamh jauv simv haaix ndau nyei. Norm ziangh hoc naaic wuov deix biaa dauh jong-aiv, ninh mbuo cingx daaih tiux taux naaic daaih. Wuov maaih dauh yaac tiux jiex ndaangc mingh mbaapv jienv naaic maengx bung. Wuov dauh hieh zing gux nyei nza'hmien ndaangc wuov. Maaih i buo dauh yiem nqa'haav naaiv, la'buo m'daaih nyorng faaux wuov dauh ndaangc wuov dauh nyei da'daanx mingh. Yietc dauh nyiex dauh, yietc dauh nyiex dauh, la'buo cingx daaih hlaang daaih ni. Gorngv taux la'buo mv nyiex jaax nor, nyungc la'buo aiv haic. Sou jienv se mbaengc wuov dauh hieh zing nyei cing-mborqc fai se camv-zuih naaic hnangv. La'buo yietc dauh nyiex yietc dauh, yietc dauh nyiex yietc dauh nyei jaax nor, i buo dauh nyiex jienv jaax naaic, la'buo gu'nguaaic wuov dauh wuov m'daaih mbaengc naaic m'dauh hieh zing gux aqv. La'buo cingx daaih yietc siangx mingh taux faatv nyei fongv dauh hieh zing gux naaic, gorx-lorh nzorx ndortv bieqc wuov haav gu'nyuoz ninh ganh nyei gingx mingh. O, yietc ndortv gu'nyuoz gingx maaih se hnangv ndortv wuov ndau wuov nyei ndaamv-mbaengx nor, ninh daaih ngauv ngauv nyei heuc jienv mingh. Norm ziangh hoc naaic ninh nyei nouh gauh se yiem mv huaav ga'nyiec muangx haiz, haiz m'gouv qiex naaic ninh hiuv duqv ninh nyei hungh maa nyei qiex aqv. Ninh haiz hnangv naaic ninh yaac tiux jienv daaih mangc maah. Tiux jienv daaih taux naaic buatc ninh nyei hungh maa ndortv gu'nyuoz gingx aqv, ninh yaac se dongh heuc haic nyei, korv-lienh ninh nyei hungh maa haic nyei. Ninh cingx daaih yietc siangx biu bieqc gu'nyuoz gingx mingh gan jienv ninh nyei hungh maa ndortv naaic gu'nyuoz gingx yienx yienx nyei ndortv jienv gu'nyuoz mingh. M'hitv naaic se dauh baeqc mbuonx sieqv cingx daaih gorngv, mv nzunc siangx naaiv mbuo oix zuqc dorh mv norm gingx naaiv mingh zoi wuov ndiev wuom-domh ndoqv mingh nor. Ndau suang hlen mbaengx hlen maaih diuh suang, maaih norm wuom-domh ndoqv nyei, ninh mbuo zorqv norm gingx naaic bungx ndortv naaic ga'ndiev wuom-domh ndoqv mingh. Mv nzunc siangx naaiv la'buo yaac m'daaih gan jienv doic nzuonx aqv loh. M'daaih baeqc mbuonx sieqv jauv jienv deix biaav dauh, jongx aiv se daaih baeng zaqc hungx jienv la'buo nyei biauv nzuonx. Nzuonx taux biauv daaih se zorpc jienv wuov biauv wuov dauh, wuov deix i dauh aeqv, baav lienh daaih aengx sieqv dauh jongx ong-aiv. La'buo mbenc hnaangx daaih nyanc lungh huaang. M'daaih bun gong daaih zoux, yietc dauh zoux nyungc, yietc dauh zoux nyungc. Ndongc haaix nyei jienh, ndongc haaix nyei dongh heuc oc. Mv cuih zeih yaac aax nyei. Bun nqoi gong daaih naaic, daaih gorqv-mienh hiuv duqv zoux gorqv-mienh nyei. Zoux ndongc haaix nyei siepv la'buo cingx daaih mv lauh camv aeqv, la'buo zouv zuoqc lungh huaang. Mbenc lungh huaang daaih yiem naaic nyanc daaih mbiouh mbiouh nyei, ndongc haaix nyei nauc nyitc. Maaih wuov dauh hieh zingh gux jauv jienv ninh nyei nouh gauh naaic, la'buo ndortv bieqc gu'nyuoz norm gingx mingh, ndortv naaic ga'ndiev wuom-ndoqv mingh. O, yiem gau naaic gu'nyuoz se ninh gengh haiz yiem jienv naaic kouv nyei, bung bung baac baanx cuotv mv duqv aqv. Mapv maengh huaangx muang nziec, mongh mongh longh longh nyei hnangv. Zoux gau m'dauh hieh zingh gux naaic ninh cingx daaih jangx zuqc ninh maaih buonv ndau wuov nyei fatv douc nyei sou aqv. Ninh koi buonv fatv sou naaic daaih mangc. O, naaic se ndortv bieqc naaic gu'nyuoz norm gingx mv baac aeqv, maaih jienv faatv nyei. Ninh cingx daaih zorqv m'deix faatv daaih naaic, ceqv ceqv ninh nyei faatv, mangc gan jienv naaic sou ceqv ninh nyei faatv. Ceqv buo nzunc m'deix faatv baac, ninh yaac m'daaih cuotv duqv daaih ni. Ninh cuotv duqv ga'nyiec daaih lorqc, liemh ninh nyei nouh gauh ninh dorh jienv cuotv daaih mv baac aeqv, maaih nor gingx nor se m'daaih ndortv naaic yiem jienv naaic ga'ndiev wuom-ndoqv nyei. Ninh se yaac mv dorh nor gingx cuotv aqv. Ninh dorh jienv ninh nyei nouh gauh cuotv mv jiex mbaengx-kuotv daaih, daaih yiem jienv naaic. Mv nzunc siangx naaiv ninh longc ndau buoqv ga'naaiv ndie, nie naaic nie-doqc naaic, ndau wuov benx ndau wuov ndie-doqc wuov. Longc buoqv ga'naaiv nie naaic nanv zoux ninh ganh wuotc duqv yietc norm biauv hlo nyei daaih, ndongc haaix nyei njongc, ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei jangh daaih yiem jienv naaic. Naaiv ninh mingh ndortv yiem naaic ga'ndiev wuom-ndoqv mingh yiem gau naaic, ninh cuotv duqv daaih mv baac naaic aengx nzaaux duqv nor ga'ndiev wuom-ndoqv nyei. la'bieiv dorn njang-njang junh wuov, benx yietc norm gingx daaih se ziux oix mangc haaix ndau yaac m'daaih mangc duqv tong haaix ndau nzengc aqv. Mv nzunc naaiv ninh zorqv norm la'bieiv dorn gingx naaic daaih ziux mangc gaax baeqc mbuonx sieqv mbuo hnangv haaix nor yiem nor. Ziux mangc buatc baeqc mbuonx sieqv mbuo i hmuangv yiem duqv ndongc haaix nyei horh norh, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. Lungh ndorm naaic daaih buatc baeqc mbuonx sieqv mbuo i hmuangv daaih yangh jauv mingh sau nziaauc ndau biauv-hlen buoqv dorngx naaic, mingh yietc jauv mingh, daaih nzuonx yietc jauv nzuonx. Lungh aav lamh deix huaang naaic, nqa'haav aanx naaiv yaac aengx buatc deix baeqc mbuonx sieqv mbuo i hmuangv yietc jauv gih maaz mingh sau nziaauc. Yaac m'daaih aengx nor deix longx aqv, mingh se dongh mingh, nzuonx dongh nzuonx. Zuov a'hitv deix huaang wuov hitv wuov, nyanc liuz lungh huaang aeqv, la'buo yaac i hmuangv yaac aengx mingh wuov jiex ndau gu'nyuoz biauv naaic ndau ting naaic, yiem naaic tiux uv aqv. I hmuangv zoux duqv ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. M'dauh hieh zingv gux naaic ninh buatc hnangv naaic se ninh gengh se nouz jiex loh. Ninh mangc buatc ninh yaac nor deix muic jieqv aqv. Ninh mv peix fungc mv nzutc siangx naaiv, ninh oix zoux bun deix i hmuangv naaic bun ninh daic mingh hnangv. Bun dauh sieqv daic mingh naaic gengh yiem jienv naaic, dauh sieqv naaic yiem jienv ziangh jienv yaac gauh nzueic ninh. Ninh ndongc haaix nyei mv ndongc mv dauh sieqv nzueic aqv. Ndongc haaix ninh zorqv oix zoux zeix taux mv deix i hmuangv daic mingh nor. Ninh longc ninh norm la'bieiv dorn gingx naaic ziux mangc jienv, buatc deix i hmuangv naaic la'buo lungh muonz mingh tiux uv, liuz taux ziangh hoc nzuonx daaih bueix njormh. Nqa'haav ndorm naaiv se buatc baeqc mbuonx sieqv ganh yiem biauv hnangv. Buatc dauh hungh dorn naaic gih jienv maaz mingh sau ndau lomc, buatc mingh lorz buoqv biangh nzueic nyei naaic, hnamv jienv gaeqv buoqv biangh nzueic nyei daaih dorh nzuonx bun dauh baeqc mbuonx sieqv longc haaix nziaauc nor. M'dauh hieh zingv gux ninh mangc buatc hnangv naaic aeqv, o, ninh cingx daaih hnamv cuotv nor sic eix daaih zoux hoic m'dauh baeqc mbuonx sieqv nyei nqox naaiv ndaangc. Ninh longc ninh nyei faatv douc zoux dungz wuov ndiev, ndortv wuov ndiev wuov, wuom-domh ndoqv wuov norm gingx wuov. Ninh longc ninh nyei faatv douc zoux norm gingx naaic, dorh norm gingx naaic faaux ndau gu'nguaaic lomc naaic daaih zuov jienv. Zoux norm gingx naaic an jienv norm ndiangx-gorn naaic. Ninh longc ninh nyei faatv buang jienv m'dauh hungh dorn nyei m'zing. M'dauh hungh dorn mingh sau taux naaic yaac mangc mv buatc norm gingx. Buatc norm gingx naaic se yietc dorh biangh hnangv. M'dorh biangh naaic yaac nor deix nzueic aqv, nzaqc siqv wuov, njiemv njiemv nyei nzueic nyei. Nduov m'dauh hungh dorn cau buoz mingh gaeqv norm biangh naaic nor. M'hnoi naaic se m'dauh hungh dorn gih jienv maaz taux naaic. Dauh hungh dorn buatc m'dorh biangh aqv, ninh cingx daaih njiec maaz mingh, ninh mingh gaeqv m'dorh biangh aqv. O, sung buoz mingh gaeqv m'dorh biangh aqv. Nanv jienv m'dorh biangh yaac haiz huotv mv duqv buoz daaih aqv. M'daaih haiz kungx tor jienv mingh, tong kungx nor deix tor jienv mingh. Mv duqv aqv, ninh daaih ndongc haaix cuotv cuotv mv duqv aqv, daaih kungx nor deix zuqc bieqc, bieqc gau, yietc sin muotv nyei, mangc mv buatc haaix ndau nyei aqv. Naaic hieh zingv zoux ninh bieqc norm gingx nyei aqv. M'dauh maaz souv jienv naaic mangc gau mv buatc m'dauh hungh dorn cuotv. Haeqv zuqc m'dauh maaz ninh se gamh nziex daaih guinh sin, hungx jienv wuov haav biauv tiux jienv nzuonx maah. Maaih wuov baang siec dauh jouh ong-aiv wuov la'buo yaac m'dauh hungh dorn naaic daaih mv huaav lomc gaeqv biangh. M'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic jauv m'dauh jouh ong-aiv yiem biauv. Lungh ndorm naaic nyanc baac lungh ndorm deix jouh ong-aiv naaic se aengx mingh wuov huaav wuov jiem ciangv nyaanh ciangv wuov mingh zoux gong aqv. M'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh yaac m'daaih zuqc dauh zuqc dauh homv, ninh mbuo nyei deix jongx aiv nyei huien naaic, yietc dauh jiex taux homv yietc dauh nyei huien, yietc dauh jiex taux homv yietc dauh nyei huien. O, deix jongx aiv naaic se ninh mbuo gan jienv doic baeng jienv douh mingh maah. Mingh taux naaic jiem ciangv nyaanh ciangv hnoi naaic ninh mbuo mingh naaic witv jiem witv nyaanh, witv gau cuotv deix la'bieiv daaih, cuotv deix la'bieiv mbuonv daaih. Deix ga'naaiv la'bieiv mbuonv naaic gengh se haiz njiemv njiemv wuov. Ninh mbuo zorqv daaih mangc se buatc nzueic nyei. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mv baac aeqv, ninh mbuo haiz oix nyei naaic. Deix jongx aiv naaic cingx daaih zorqv daaih nyau daaih, yietc dauh nyau deix, yietc dauh nyau deix daaih, dorh jienv nzuonx daaih ninh mbuo zorqv ndau wuov nyei lunh mbuoqc hopv daaih zaangh jienv, ndiux jienv ninh mbuo nyei jaang-ndiev longc haaix nziaauc aqv. M'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh yiem biauv zuov gau mv buatc ninh nyei nqox nzuonx. Ninh buatc nduqc dauh maaz ganh nzuonx taux biauv naaic hnangv. Ninh hiuv duqv ninh nyei nqox aeqv, mv baac duqv mingh gau, ndorpc haaix ndau fai se buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc fai se nyei aqv. Haiz korv-lienh ninh nyei nqox haic nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv naaic m'dauh maaz, m'dauh maaz yaac mv haih gorngv mbuox ninh. Naaic m'dauh maaz, m'dauh maaz daaih hungh hungh haav haav, zorqv ninh nyei buoz nyei nyau nyau ndau ndau la'haic. Maaz yaac mv haih gorngv mbuox ninh nyei. Mv duqv aeqv, baeqc mbuonx sieqv ninh cingx daaih jangx zuqc, O, huaav lungh mbuo maaih qongx biauv wuov, hungh diex zorqv m'dauh hieh zingh gux wuov norm fin-jaa gingx wuov dorh mingh dapv jienv norm biauv naaic, forv jienv mv bun haaix dauh bieqc wuov. Ninh jangx zuqc norm biauv naaic cingx daaih ninh mingh koi norm gaengh naaic, naaic gaax norm gingx, ninh nyei nqox mingh gau se cuotv haaix nyei aqv, dorngc jauv fai hnangv haaix nor deix nor. Doix jienv norm ziangh hoc se m'bang jongx aiv yietc daaih taux naaic daaih lorz la'buo buangh jauv la'buo nziaauc nor. Baeqc mbuonx sieqv ninh gorngv se, O, ninh nyei nqox mingh gau mv buatc nzuonx, mv baac duqv dorngc jauv fai se ninh oix mingh naaic gaax norm fin-jaa gingx nor. M'daaih jongx aiv cingx daaih youc gan jienv ninh mingh aqv. Ninh mbuo gan jienv doic douh douh nyei gan jienv jauv mingh. Mingh taux huaanh qongx biauv naaic se m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic ninh zorqv forv-zeih koi gaengh bieqc mingh naaic m'dauh ziux jienv norm gingx naaic mangc jienv ninh yiem jienv gu'nyuoz hnangv lorqc. Ninh naaic gaax norm gingx, ninh nyei nqox mingh gau dorngc jauv fai cuotv haaix ndau mv buatc nzuonx nor. Ndongc haaix naaic norm gingx mv dau. Naaic gau ninh cingx daaih aengx gorngv, Norm gingx aac, meih ndiux jienv ndau njongc naaic meih gorngv mbuox yie, yie nyei nqox mingh gau cuotv haaix mv buatc nzuonx nor. Norm gingx cingx daaih hinc cuotv daaih dau m'dauh baeqc mbuonx sieqv, O, meih nyei nqox mingh gau naaic se hieh zingh gux zorqv mingh wuonx huaav ninh nyei biauv nyei maah. Ninh gorngv baac aeqv, liemh zeih yaac mv buatc m'dauh baeqc mbuonx sieqv nyei faang hinc naaic gu'nyuoz gingx aqv. Liemh zeih naaic gu'nyuoz faang gu'nyuoz gingx naaic yaac hinc cuotv wuov dauh hieh zingh gux nyei faang cuotv naaic daaih. M'dauh hieh zingh gux naaic ninh gorngv waac ninh gorngv se heuc m'dauh baeqc mbuonx sieqv oix mingh mangc ninh nyei nqox nor se sung buoz bieqc norm gingx nor. Nduov m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic yietc sung buoz bieqc norm gingx aqv. O, ninh daaih ziangh zuqc muoz muoz muotv nyei bieqc norm gingx aqv. Ziangh zuqc bieqc taux huaav gu'nyuoz wuov nzong gemh wuov daaih, mapv maengx mapv huaangx hnangv lungh muonz zanc nor. Naaic m'daaih hieh zingh gux yiem nyei dorngx hnangv naaic huaangx aqv. M'deix jongx aiv naaic la'buo mangc mangc la'buo cingx daaih haiz korv-lienh dauh baeqc mbuonx sieqv haic. La'buo mv duqv aqv, la'buo zuqc m'daaih tiux bieqc norm gingx gan jienv naaic, douh douh nyei gan jienv mingh loh. Hnamv jienv mingh se tengx duqv m'dauh baeqc mbuonx sieqv fai se yaac mingh njoux duqv m'dauh baeqc mbuonx sieqv nor. M'daaih gan jienv doic douh douh nyei mingh. Maaih m'dauh baeqc wuonx sieqv nyei nqox naaic, dongh dauh hieh zingh gux naaic ninh longc ninh nyei faatv zoux nduov m'dauh hungh dorn bienx nor gingx mingh naaic. Ninh zorqv m'dauh hungh dorn mingh zoux m'dauh hungh dorn hngongx nyei loh. Mv nzunc siangx naaiv ninh longc ninh nyei faatv zoux m'dauh hungh dorn la'kuqv. Mv jangx ninh maaih auv nyei, zungv mv jangx ninh nyei diex maac fai se ninh nyei deic-bung yiem haaix ndau, zungv mv jangx ninh ganh haaix dauh nyei loh. Siangx naaiv, naaic se m'dauh hieh zingh gux zoux liuz faatv naaiv, m'dauh hungh dorn naaic ninh daaih hnamv jienv ninh se benx m'dauh hieh zingh gux nyei nouh gauh. Hieh zingh gux naaic heuc ninh zoux haaix nyungc ninh daaih zuqc zoux haaix nyungc. Hieh zingh gux naaic mbuox ninh faaux, ninh faaux, mbuox ninh njiec, ninh njiec hnangv. Ninh se mv haih hnamv ninh nyei auv nyei. Ninh benx zuqc hieh zingh gux nyei mienh nyei ni, benx hieh zingh gux nyei nouh gauh nyei ni. Ninh nyei auv naaic se ninh yaac buatc ganh dauh mienh hnangv. Ninh mv hiuv nyei, ninh mv jangx nyei. M'hitv naaic se hieh zingh gux zorqv duqv diuh hlaang daaih, ninh ceqv faatv an jienv diuh hlaang, longc diuh hlaang naaic ndoh jienv dauh hungh dorn nyei buoz, hnamv jienv nduov baeqc mbuonx sieqv mingh taux mingh jaiv m'dauh hungh dorn nyei buoz m'diuh hlaang aeqv, m'diuh hlaang naaic ceqv ziangx faatv nyei, m'diuh hlaang naaic ninh ganh haih jiex mingh ndoh wuov dauh baeqc mbuonx sieqv nyei buoz aqv. Ninh daaih bun dauh hungh dorn yiem jienv ndau zuov jienv. Baeqc mbuonx sieqv jauv jienv m'bang jienv ong-aiv naaic daaih gan jienv jauv mingh. Mingh gau go haic loh, taux nor gemh naaic mapv maengx huaangx nyei. Mingh gau taux naaic maaih norm wuom-domh hlo jangv nyei. Norm wuom-domh nyei nor deix ndo aqv. Mv baac aeqv, norm wuom-domh naaic ninh mbuo daapc jienv la'bieiv, m'dauh horqc mbuo cau yietc zaux yietc zaux mingh wuov hoc. Mbuo cau zaux ziangx nyei m'deix la'bieiv naaic mbuo cingx daaih mv ndortv ga'ndiev wuom-ndoqv. Cau zaux pien nor, aa dangh mbuo mbatc piatv ndortv naaic wuom-ndoqv, mbuo ndorpc njiec naaic wuom-domh cuotv mv duqv nor. Baeqc mbuonx sieqv mingh ndaangc, m'buoqv jienv ong-aiv naaic gan jienv nqa'haav. Ninh mbuo m'deix yietc zaux yietc zaux nyei caaiv jienv m'deix la'bieiv mingh. Mingh taux naaic wuom-domh mbu'ndongx aqv, meih nziex gorngv aqv, m'daaih cuotv dauh naaic ga'ndiev wuom-ndoqv nyei hieh zingh. O, buoz se daaih hieh hiungx hiaa nyei maiv gorngv aqv. Yietc dauh nqa'haav, yietc dauh ga'naaiv hnangv. Mv baac m'daaih cuotv ziepc lengh jieqv buoz, nyei ngongx ngau nyei nyungc nyau nyei, daaih nyau jienv nzetc jienv deix jienv ong-aiv. Yietc dauh yietc jieqv buoz nzetc dauh, yietc jieqv buoz nzetc dauh aqv. Maaih dauh baeqc mbuonx sieqv naaic se maaih wuov deix ndo wuov ngaengh kuiv tengx jienv ninh. M'dauh ndo wuov nyei wuom-ndoqv nyei hieh zingh naaic m'daaih nzetc mv zuqc ninh aqv. Naaic ninh mbuo saauc bieqc taux nor gemh naaic ninh mbuo mangc mv buatc jauv mingh lorqc. Naaic ninh ganh huaangx haic nyei, mapv maengh huaangx hnangv lungh muonz hnangv. Se yaac maaih baang ngaengh kuiv korv-lienh ninh mbuo daaih se yaac m'daaih daaih naaic ziux jienv ninh mbuo, gan jienv ninh mbuo, ndaaix gan jienv jauv mingh, ziux jienv ninh mbuo mingh ni. Mingh taux nor wuom-domh naaic buangh zuqc hieh zingh zorqv m'deix jienv ong-aiv hnangv naaic se m'baang ngaengh kuiv naaic ninh mbuo gapv zunv nzengc daaih guinh gormx dauh baeqc mbuonx sieqv ga'hlen mingh. Weic hnangv naaic ziux jienv m'norm hieh zingh, wuom-ndoqv nyei hieh zingh naaic ninh se mangc mv buatc mangc mv zien. Ninh cingx daaih nyau mv zuqc m'dauh baeqc mbuonx sieqv. Baeqc mbuonx sieqv gorngv, Ov, laengz zingh mbuo baav lienh ngaengh kuiv yietc kaaix tengx duqv yie mbuo. Gangh longc qaqv zoux njang nyei oc, longc qaqv zoux njang nyei daaih njoux mv deix jienv ong-aiv mbuo nor. Ninh liouc sic heuc liouc sic gorngv m'deix ndo wuov nyei ngaengh kuiv naaic ninh mbuo m'daaih yietc zeix gapv zunv daaih zoux njang nyei. njapc lorngx njapc lorngx njang nyei daaih ziux jienv. Ziux dingc mv dauh wuom-ndoqv hieh zing nyei m'zing naaic ninh daaih mangc mv zien haaix ndau, mangc mv tong haaix ndau aqv. Ninh noic mv duqv ninh cingx daaih zorqv ninh nyei buoz naaic sung bungx ndortv deix. Jongc aiv se zuqc dauh zuqc dauh ndortv naaiv ndau cuotv naaiv ndau nzengc daaih. Noic mv duqv aengx ninh kouv daaih ninh ngaih mv duqv, ninh cingx daaih biaux njiec ga'ndiev wuom-ndoqv mingh. Mv nzunc naaiv se dauh baeqc mbuonx sieqv yaac cingx daaih cuotv duqv daaih. Maaih m'deix jongc aiv zuqc yaac m'daaih aengx cuotv duqv daaih gan jienv jauv mingh aqv loh. M'deix ngaengc kiev yaac m'daaih nor deix aengx ziux jienv jauv aqv. Baeqc mbuonx sieqv mingh taux haaix ndau, la'buo ndaix jienv gan jienv mingh taux haaix ndau ziux jauv. Baeng jienv douz mingh loh, mingh gau taux naaic m'daaih hieh zingh gux nyei gaengh ndaangc naaic. Ninh bun ninh nyei m'dauh hungh dorn naaic cuotv naaic daaih souv jienv naaic zuov m'dauh baeqc mbuonx sieqv. Zorqv diuh hnaangx ndiemh-maeng wuov ndoh jienv m'dauh hungh dorn nyei i jieqv buoz. Nduov m'dauh baeqc mbuonx sieqv naaic mingh taux, buatc ninh nyei nqox souv jienv naaic ninh korv-lienh haic. Ninh yaac siangx tiux mingh gan ninh nyei nqox jaiv ninh nqox nyei buoz nor. O, m'dauh baeqc mbuonx sieqv nyei buoz aqv. Saauc nitv ninh nqox nyei m'diuh hnaangx hnangv. M'diuh hnaangx ziangh zuqc wuov jiex daaih ndoh jienv naaic baeqc mbuonx sieqv nyei buoz aqv. M'dauh hungh dorn naaic ninh nqoi nzuih gorngv, ninh gorngv mbuox hieh zingh gux, O, ih nzunc siangx yie zorqv duqv mienh bun meih daaih loh. Meih heuc yie zorqv m'dauh mienh bun meih, gorngv yie zorqv duqv daaih nor. M'dauh hieh zingh gux daaih haa haa nyei yiem naaic janx. Da'nyeic mv kang naaiv yie gorngv mbiaangx naaiv oc. Mbuo mienh muoz zatv deix mbu'ndoqv nor an jienv naaiv bun yie mbuo. Njang hnoi mbuo aengx duqv muangx da'faam wuov kang. Laengz zingh camv oc mbuo mienh muoz lomh nzoih yiem longx baengh orn.